Utzipetik pa we nab'e tijonik chanim are kqeta'maj ri uch'awib'al ri tz'ib' ruk' we tzij pa K'iche'. Bienvenidos a nuestra primera sesión. Hoy escucharemos e identificaremos los sonidos en idioma K'iche'. Kinwilo, kinta'o xuquje' kinsutij rij ri wachib'al junam uch'awib'al ri tz'ib' kmajitaj wi. Observo, escucho y marco con un círculo las imágenes que inician con el mismo sonido. K'utub'al. Ejemplo. Am, oj, aq. Ri wachib'al che junam uch'awib'al ri tz'ib' kmajitaj wi are. Las imágenes que inician con el mismo sonido son am, aq. Qas chawila' xuquje' chachomaj ri ub'i' we jujun taq wachib'al k'o pa we q'e't. Observa bien las imágenes por fila y piensa en el nombre de cada uno. Chatatab'ej. Escucha. Che, chij, ch'at. Su't, ki, kej. Tem, t'ot, tuj. Cho, ch'o, ch'akat. Xot, xik, xa'n. Chab'ij xuquje' chawila' jachin chikech junam uch'awib'al tz'ib' pa ri umajib'al kib'i'. Repite conmigo e identifica cuáles son las imágenes que inician con el mismo sonido. Che, che, chij, chij, ch'at, ch'at. Su't, su't. Ki, ki, kej, kej. Tem, tem. T'ot, t'ot. Tuj, tuj. Cho, cho. Ch'o, ch'o. Ch'akat, ch'akat. Xot, xot. Xik, xik. Xa'n, xa'n. Chak, chatz'aja' le wuj. Chasutij rij ri wachib'al junam uch'awib'al tz'ib' pa ri umajib'al kib'i'. K'atek'uri' kawilo we qas utz xab'an chech unojisaxik. Ejercicio. Imprime la hoja de trabajo y encierra en un círculo las imágenes que inician con el mismo sonido. Luego compara la respuesta con el video. Sib'alaj maltyox chech qatatb'exik, kqil chi qib' pa jun chik tijonik. Muchas gracias por su atención. Nos vemos en una próxima sesión.